Sou, moien alleguer hei zesummen hei viru mengem PC mat der Webcam opgeholl. Ech kucken ganz op de Bild, ech muss an d'Kamera kucken. Ech weess dat. Äh, jo, wat ech haut wëll maachen ass, ech hunn mäi Computer e bëssen ëmgebaut. Äh, an ech si lo ze domm fir meng Kamera emol richteg anzestellen. Vun dohier huelen ech einfach d'Webcam op mat mengem Mikrofon, äh, deen der net gesitt, den ass hei drënner. Äh, jo, ech weisen Iech do de Moment wéi ech meng Wasserkillung krut hunn. Ech hunn déi mëttlerweil angebaut. Äh, ech weisen Iech äh, um Video, wéi ech dat angebaut hunn. An dono och nach Schlussresultat, wéi et dann dono ausgesinn huet. Ähm, ja, wat ech Iech nach dozou sou soen, ass halt am Ufank gesitt der en Unboxing. Dono gesitt der, wéi ech bëssen um Computer schrauwen. Mee dat war déi éischt Kéier, wou ech drun geschrauft hunn. Do hat ech nach Problemer fir d'Waasserkillung drop ze kréien. Also de Killkörper deen drop ass, dat gesitt der och nach gläich, wéi ech dann zum Schluss alles geléist hunn. Jo, wéi gesot, et géif mech freeën, wann der e Kommentar do loosst oder Verbesserungsvirschléi do loosst. Ech si mam Computer nach laang net fäerdeg, ech wëll do nach vill méi Waasserkillung an nach vill méi erëm bastelen. Mee fänke mer mol u mam Unboxing. Sou, elo si mer hei bei der Këscht an dat wichtegst wat mer brauchen ass natierlech e Cutter. A mir denken natierlech un d'Sécherheet, dat ass e réckbazéibar Cutter. Réckzéibar Cutter, dat ass méi schwaach. Sou, maache mer op. Ja, si mer mol gespannt wat do dran ass he. Ah, ech hunn iech schonn gesot wat dran ass. An dës Kéier ass et en richtegen Unboxing. Dës Kéier hunn ech net virdrun opgemaach. Ah, ech hunn dran gekuckt. Dës Kéier ass wierklech och meng éischt Kéier Erfahrung. Wou ech haut heem komm sinn, ech hunn Wow! Komm. Voilà, hei ass dann de Kit. Dat ass den Perfixik RL 240 Waterkühlung Kit. Wa mer d'Éischt do raus. Oh, ass déi schwéier. Dann këscht klecke mer natierlech op déi aner Säit. Sou, rein mat, weisen ech dat eng Kéier op d'Kamera. Sou gesäit een dat gutt. Do ass alles mat dran wat een esou brauch. Ech mengen et wëll ech ëm eng Kéier esou voilà. Moment. Sou do ass dann alles mat dran wat ee brauch. Kühlflüssigkeet, Ventilatoren, den Ventilatoren do, do ass den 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 Kühl Kühlung Kühlung Déngens, Kühlkörper. Schrauwen, alles wat ee sou brauch, Schläich, Kühlpaste souguer, wosst ech net, hunn ech mer extra nach dobäi bestallt, also dobäi bestallt, ech hunn déi jo ëmmer op Stock heiheem. Da kucke mer do eng Kéier eran. Wéi gesot, wéisseg wat mer brauchen. Da maache mer do de Mikro mol fort. So. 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 An da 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 da. Hei hu mer Lüfter. Den anere Lüfter. Mal direkt hei raus. Mat 12 LEDen, äh, mat LED, Red LED do. Dun do. Wat hu mer dann nach? Ech gi mol kuerz eng Poubelle sichen. So, lo sinn ech meng Poubelle siche gaangen, lo kënne mer weiderman. Wat hu mer, oh, wat hu mer hei? PCI-Slot fir why? Dat weess ech lo nach net. Gi mer nach gewuer. Ah, hei sinn fir Schläich dran ze maachen. Ja. Esou gesinn déi aus. Ech huelen emol een eraus, da dir déi besser gesitt. Ah, déi ass vun enk zougeschweesst. Okay. Voilà. Der Zoom. Ja, hunn ech de Zoom e bësse geännert. Esou. Da kann hei esou opdréinen. Also e bëssen informéiert hunn ech mech schonn. Da kënnt hei de Schlauch einfach driwwer an da kënnt en hei erëm zoumaachen. An dat dote kënnt dann an déi aner Säit. Also fir d'éischt op den Kühler, op de Kühlergrill an da kommen déi heiten drop. An och verschidden aner Plazen. Na, wou hunn ech lo, jo maache mer emol dran, fir sécher ze sinn. Packe mer déi alleguer op d'Säit. Wat hu mer hei nach? Hei ass scho e bësse méi eppes Schwéieres dran. Rafiki Ewert. Okay. Do sinn äh, déi verschidden äh, Opsätz fir déi verschidden äh, Pro Prozessortypen. Do ass fir den M äh, fir AMD Opsatz. An dann drënner misst dann fir Intel sinn. Kuck wéi déi geil angepackt ass fir, fir Intel. Ist cool. An do kommt dann Stecker drop. Packen wir natürlich erëm an. Well da packen wir eréischt dono alles richteg aus. Da geet et och wéi ech dat verbauen an ob alles richteg geet oder alles net sou richteg geet. Dat ass et. Nö, do. So. Hu mer hei. Ah. Ah, okay, hei ass Killflüssigkeet. Packen wir déi och eng Kéier aus. Ah. Dat ass Killflüssigkeet, dat ass een Liter. One Litre. An wéi der gesitt ass et distilléiert Waasser, mee rout gefierft. Wat ech extrem cool fannen, ne? An dat dote maache mer natierlech dono hei dran, fir dat einfach besser an den System ranzekréien. Ja. Kann och sinn, dass ech elo vill Blödsinn zielen, dat gesi mer einfach awer eréischt méi spéit. Well dat ass déi éischt Kéier, wou ech eng Waasserkühlung anbauen. Ne, machen wir dat och erëm zou. Tada! Tada! So, da gi mer weider. Hei sinn d'Schläich dran. Kann ech och eng Kéier weisen. Dat ass wahrscheinlech e bësse méi oninteressant. Also kommen wir so, dass ee Schlauch dran. Dee muss ech wahrscheinlech dann dono schneiden, sou, sou laang wéi ech e brauch. Pack mer deen erëm an. Also Schlauch kritt en och an all Baumarkt ze kafen. Den hat ech extra vun Thermical matgeliwwert ginn, wat ech cool fannen. Dat ass wéi gesot dat ass ee Starter-Kit. Dono kann een nach erweiteren. Do kann ech natierlech net méi esou ran wéi et am Ufank war, wéi ëmmer. Tada! So, da packen wir noch die dritte Säit. An dann hei ass den Kühler dran, wéi et ausgesäit, hoffen ech mol. Also Kühlkörper. Ah, kannst du. Kann ech futti man hei. Oh, meng éischt Kéier Beschreiwung. Wow! Ech hat scho geduet hei géif guer keng Beschreiwung matkommen. Oh, do ass eppes erofgefall. So, wat hu mer hei dann? Äh, hei Befestigungen, Schrauwen, cool. So. Kühlkörper ass natierlech an Plastikfolie, well hei näischt drun däerf kommen. Ah, dat ass de Kühlkörper vun Thermical. Gesäit cool aus. Ne? Muss nach selwer kucken, wéi dat alles zesummegebaut gëtt. Wéi gesot, dat ass meng éischt Kéier, wou ech dat maachen. Packe mer dat erëm schéin an. Ech packen awer do einfach esou an, de Karton kann dobausse bleiwen. Ech awer nach iergendwou Karton dran. Sou, hei si Schrauwe wéi gesot, fir dat alles festzemaachen. Dann hei hu mer e bësse Beschreiwung. Beschreiwung, wow. Do Stëpp, Stëpp. Net vill. Ja, ha, bevir un dat installéiert. So, hei ass och nach bësse Beschreiwung. So, Beschreiwung, ne? Fir den Sproch fand ich gutt. So, da komme mer zum Häerzstéck. Hu mer d'Këscht ewechgeheien, also ewechleeën. Ok, hei ass nämlech de Kühlreservoir dran. Na, deen ass natierlech am zou. Maache mer emol op. Wéi hu mer dat alles? Tada! An hei kënnt dat ganzt Waasser dran. Ech sinn scho gespannt, ob ech iergendwéi Fails bauen. Ah, déi stelle mer och dohinner. An hei sinn nach e puer aner Saachen dran. Ne? Mee dat gesi mer direkt. Voilà, dat war et bis elo an da gesi mer eis direkt erëm. Sou, do ass mäi PC. Wéi ech deen zesummegebaut hunn, hunn ech schonn an engem anere Video gewisen. Dee fannt der dann och de Moment do, géif ech soen. Verlinken deen dann och. An ja, maache mer deen op. Jo, en ass e bësse klaschteg, ech hu mech scho laang net méi ëm dee gekëmmert. Maache mer deen einfach mol op. Ah. So, a voilà. So, wéi der do gesitt, ech hoffen der gesitt e bëssen eppes, ech zoomen mol e bëssen. So. Ass meng normal Kühlung dran, déi normal vun Intel och matgeliwwert gëtt. An do probéiere mer elo halt d'Waasserkühlung dran ze bauen. Ech hoffen dat geet mat der Plaz duer, well ech hunn hei d'Kabel net extrem gutt gemanagt. Muss ech déi wahrscheinlech esou managen oder hannendrun, weess ech nach net wéi ech dat maachen. Jo, hutt der näischt gesinn. Sou, ech hu lo ganz Zäite vun deenen doten Kabelen geschwat, vun der Waasser, vun der Grafikskaart. An jo, do gesi mer halt, éischte Punkt, dee mer direkt kënne maachen, ass d'Kühlung hei, déi Standardkühlung erofhuelen. Do braucht een net vill ze maachen. Voilà, do brauch een einfach e bëssen no riets ze dréinen. Ech muss, ech misst et och elo selwer e bëssen erausfannen. Sou. So. An de leschten och nach. An dann, voilà. Dat ass lo dat, mein Prozessor. Na? Da ass déi Wasserkühl, äh, déi Kühlung, déi dobäi ass. Voilà. Si mal gespannt, wat mer haut äh, mam Computer futti man oder net. Wat hei am Computer och nach cool ass, wann en dat lo sat ass am Moment, kann en einfach erofhuelen. Sou, do huele mer natierlech och d'Récksäit erof. Dat ass alles sou voller Stëbs, dat Computer ass net ze D'Récksäit ass natierlech och ganz liit erofzehuelen. Déi gesäit an deem Moment do. Ja, gesäit en hei. An ënnen hunn ech dat och nach. Fänke mat dem Menschen un. Dat sinn Daumschrauwen nennen een déi. Déi kann een einfach mat der mam Daum, mat der Hand einfach erofschrauwen. An dann einfach no hanne schieben. No hanne schieben. Ja, ja. Voilà, zitt een einfach no hannen. An da kann een dat eraushuelen. Da kann dat och halt dru maachen. An hu mer en oppenen Tower mat mengem Kabelsalat hei hannendrun. Sou, an da maachen brauche mer fir d'éischt d'Befeschtegung fir de Kühler. Dat ass dann deen heiten, de Kühlerblock. Perfekt eet Watt. Maache mer déi auspaken. An jo, ech hu mech virdrun e bëssen falsch ausgedréckt. Dat doen ass natierlech fir virdrobber. Dat doen ass natierlech fir virdrobber. An dat doen ass da fir hannendrobber. Deet mer leed, wann déi schonn an d'Kommentarer geschriwwt hunn. Hei hutt der dann den, ah, ech man eppes méi. So, hei hutt der dann den, de Kühlkörper fir hannen drop. Dee kënnt der, dee musst der hei erofhuelen. An dann Computer drinne. Passt deen dann dee Moment heihinner. An da kënnt der d'Schrauwe maachen. Do, dack, dack, Schrauwen. Ja. Do ass de Kühlkörper, do ass eng Folie drop, déi giff ech net erofhuelen bis der um Prozessor nei Kühl nei Pass Kühlpass drop gemaach hutt an bis der jo Kühlpass drop gemaach hutt an bis der den heite wierklech kënnt direkt drop maachen, well wann hei eppes dotëschent ass, da kann schif ausgoen. Hei ass nach eng kleng Beschreiwung dobäi. An ja, do ass Kühlpaste dobäi. Ech hu zwar nach aner Kühlpaste, mee mir huelen déi einfach déi dobäi ass, well halt Kit, ne, do ass einfach was do mat dobäi. Hei hunn se souguer op Hei hunn se souguer op Packung geschriwwen D wéi eng Schrauwen et sinn. Dat hunn ech bei engem aneren nach net gesinn. Sou. Voilà. Ech maache vläicht den Automatikzoom dran. Dat geet da vläicht e bësse besser. Och wann se falsch fixéiert, mee egal. Da huele mer emol aus. Ah, fixéiert dat falscht. An dat ass mir, dat ass uncool dat doten. Sou, hei hu mer dann d'Beschreiwung. Ech kucke mer déi elo eng Kéier un an da gesi mer eis gläich erëm. Sou, lo hunn ech déi richteg Saachen erausgesicht, déi ech brauch fir d'Schrauwen ze maachen, also déi heiten, ah do gesäit een et net sou gutt, do sinn d'Schrauwen. Mee wat mer virdru musse maachen ass do de Rescht vun der Kühlpast fort maachen. Da mécht een am beschte mat Alkohol oder wéi ech et am beschte maache mat Nagellack. Nagellackentferner besser gesot. Dat geet ganz gutt. Einfach normal Kichenpabeier huelen an dat ewech maachen. Sou, si mer erëm do. Wéi gesot, net hei ass den Nagellackentferner. Ech wëll elo keng Werbung dofir maachen, dofir maachen ech einfach onscharf. Do ass Nagellackentferner, wou ech deen hier hunn vu menger Mamm. Dat ass och deen eenzegen, deen sech schnell hei fierft. Maache mer e bëssen op op d'Handduch, also op den op d'Kichenduch, oh Kichenduch, op Kichenpabeier an dann maache mer dat ganz gemittlech fort. Voilà. Voilà, hu mer dat fort. Gesäit ee ganz gutt. Ass fort. Dréine mer dat eng Kéier ëm fir ganz propper ze maachen. An oppassen dat näischt, dat domadder néierens anescht drun kommt. Hu mer nei Kichepabeier fir dat alles ofzemaachen. Voilà. Lo. Sou, elo der zwou Vuen fir ze kucken wéi ech dat elo hei dru maachen. Wéi gesot, dat ass och meng éischt Kéier, also entschëllegt wann ech Feeler maachen. Ech hunn d'Beschreiwung eng Kéier hei bei mech. Ech hu mer se schonn zwee, dräimol duerchgekuckt, mee sécher ass sécher. Okay. Fir d'éischt déi 4 Schrauwen mat dem doten, da kommt hannen drop. Sou. Hei sinn esou Ankerbungen, do an do an do, do, genau do an do an do, an déi passen dann hei op déi Schrauwe vum Intel. An ech maachen d'Schrauwen schonn, ech kucke mer mol eng Kéier, esou, ja, mer schrauwe schonn eng Kéier hei duerch, ups, ok, hei huet een da verschidden Dénger déi een erauspicken kann. Do. An dat maache mer dat elo och, datt mer och wëssen, datt mer genau dee richtege maachen. Dat heescht, mer drécken en widder, maachen d'Kabel op d'Säit, kucken, datt alles op der Mooss ass, wou e soll sinn, drécken en da widder an dann drécke mer d'Schrauwen eraus. Voilà, do, dat ass ëmmer den ënneschten an deem Moment. Da brauch een net méi erausdrécke wéi een huet. Ja, do den ënneschten. Ja. Oh, wollt net richteg. An ëmmer oppassen, dat een net ze fest dréckt. So. Ah, das ist schon e bëssche verschoben hei. Das ist net schlëmm, kann man e bëssen hei hin an hier schieben. So. Déi aner Lächer picken ech vun hannen duerch. Sou, sou. Voilà, duerchgepickt an eng Kéier duerchpicken. Ech hu lo ganz creepy op d'Kamera gekuckt. Do. Ah, do. So, ah, da geet guer näischt vun mir, just meng Kapp. Pardon. Ech drécke, ech kucke mam Kapp bësse méi no un. Wou hunn ech den Ding do ewech gemaach? Do an der Mëtt. Voilà. Voilà, do sinn déi alleguer duerch. Do si mer erëm op der anerer Säit. Ech hunn d'Schrauwe gesinn do duerchgoen. Elo brauche mer hei den den F, dat sinn d'Zwëschenstécker. An den Nagellack an der Zwëschenzäit nach eng Kéier zouman. Hehe. Dee brauche mer gläich nach eng Kéier. Maache mer hei. Den dréie mer elo duerch bis ganz an hinner. Also net ganz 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 fest. Wéi bei Computer halt ass, ni eppes ganz fest maachen. Also bäizéien am Ufank ëmmer. Ja, elo ass leider net vill interessant wat geschitt, dofir An nach sou kleng Tipp, ëmmer iwwer X unschrauwen. Dat ass sou dat éischt wat ech bei Computerdéngen ëmmer geléiert kritt hunn, ëmmer iwwer X oder egal wat unschrauwen, ëmmer iwwer X unschrauwen. Well dat iergendwéi wann dono kann een nach méi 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 huet een nach méi Spill fir Saachen ze ja dono also ëmmer iwwer X unschrauwen déi ganz Saachen well dono huet een hei einfach e bësse méi Spill wann d'Saach net richteg sëtzt an och ni ganz direkt ganz fest unzéien. Voilà, elo hu mer alleguer dran. Elo kënne mer se e bësse méi fest unzéien. An wéi gesot och ëmmer iwwer X. Also ech maachen ëmmer vun do no do, dann do an dann do. Ech hoffen dat hutt elo ongeféier gesinn. Sou, e bësse méi fest. Voilà, do och. Bis dann d'Schrauf och bësse matdréint. Sou, fest genuch. Also ni forcéieren, also dat muss een net maachen. Also gutt festzéien mat den, mat den Hänn, souwäit et geet. Vläicht och net ganz fest mat den Hänn zéien, well mir wëlle jo näischt futti maachen. Sou, elo kënnt an der Theorie de Kühler drop. Da maache mer dat. Mee bevir mer dat maachen, maache mer den, den Prozess an enke propper. Mir hätte jo kéinte mat den Hand, mat den Hänn widderkommen. Dofir maache mer dat direkt. Da maache mer Kühlpaste drop. Voilà, lo hu mer alles fest vum vun der Befestigung her. Lo kënnt den Déngs drop, den Dénges, de Killkierper. Jo, mee mir maache virdrun virdrun eng Kéier de Prozessor propper. Mir hätte jo kéinte mat den Hänn drun kommen a mir wëllen awer keen Stëbs do hunn, guer näischt am beschten. Voilà, hu mer eisen Kichepabeier nach eng Kéier an Quecksilber, also an Nagellackentferner dran gestach. Muss mer dat e bëssen ausdrécken, därf jo net ze naass sinn, soll nëmmen propper maachen. Sou, hu mer eng Kéier propper. Nach eng Kéier dréchen. An elo maache mer de matgeliwwerte Kühlpaste drop. Am beschten nëmmen ee klengen Klecks op d'Mëtt. Voilà, dat dote geet schonn duer. An ech maachen et dann meeschtens esou, ech hunn dann eng Quart an ech tippen déi esou bëssen, ech maachen déi e bëssen iwwer déi ganz Fläch, bësse glat maachen. Oppassen natierlech, dass näischt laanscht geet, wéi bei mär elo grad. Am beschten nach e bëssen op déi aner Säit. Natierlech muss een dat am beschten am Leien, also wann de Computer läit, op der Säit läit. Voilà. Schéin gutt gutt verdeelen iwwer de ganze Prozessor, dat déi Déngen och ganz gutt hält ne. Ech maan nach léiwer nach e bësse méi Kühlpaste drop. Ass souwisou net méi vill dran. Voilà, dat geet schon duer. Wéi gesot, esou eng Kühlpaste brauch braucht der normalerweis ni ganz ze benotzen, mee déi ass jo relativ kleng, déi doten déi matgeliwwert ginn ass, well déi genau drop passen soll. Mee déi ass awer nach mol ze vill. Ech denke mer do léiwer e bëssen ze vill, bësse wéi bëssen ze wéineg. Mir wëllen net, datt do d'Loft tëschent duerch kënnt. Sou, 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 sou. Nach eng Kéier esou eriwwer. Gutt verdeelen déi ganz Saach. Hu mer dat op de ganze Prozessor verdeelt. Lo hu mer nach eng Kéier eis Serviette, déi mer net ganz benotzt hunn, an da maache mer eng Kéier déi aner Saache propper, déi mer do domadder klassesch gemaach hunn. Wéi gesot, net ze vill fest drop drécken, dat ass net gutt fir de Computer. Sou, ëmmer schéin vorsichteg an alles propper maachen, wëll jo näischt futti maachen. Voilà. Elo kënne mer hei den Warning rofhuelen. Voilà, huele mer den erof an setzen den dann direkt drop. Natierlech mam Numm, dat den och vertikal ass. Voilà, elo ass e schon widder. Hale mer mat engem Fanger fest. Oder ass fest, sou. Also schrauwe mer d'Schrauwen direkt drop. Ja, do schrauwe mer d'Schrauwen direkt drop. Wéi och do erëm net ze fest. Deeg gutt bäi. Voilà. Ah, elo kënne mer e bësse méi fest zéien. Ah, gläichméisseg alleguer festzéien am beschten. Okay. Am beschten d'Schrauf hannen e bësse mat festhalen, dat en net duerchdréint hei. Man könnte och gerne e Vis, Tournevis oder sou eppes huelen. Ja, machen wir einfach eng Kéier e bësse méi fest sou. Voilà, ech huelen elo een Tournevis. Erëm uewen ufänken. Ëmmer uewen ufänken. Ja. Voilà. An ëmmer schéin iwwer X fueren, ne? Iwwer X. Voilà, elo ass dee fest. Voilà. Komme mer weider am Text. Ja, lo giff ech mol hei uewen den Deng, den Dengen abbauen, ja. Voilà, lo giff ech hei uewen den Ventilator ausbauen. Dofir man ech hei de Knäppchen erop. An da kréie mer dat heiten nochmal alles erof. Wann ee gutt duerchdréckt. So, da baue mer den heite lo aus. De Lüfter ass eigentlich standardmäßig mat dobäi. Den baue mer lo aus. D'Schrauwen ëmmer gutt versuergen, weess jo ni wat een domadder ka maachen. Lo hale mer de Kühler Ventilator fest, datt deen eis net do ranfält. Voilà. Muss mer deen natierlech och nach lass maachen hei. Vum ganzen Wirrwarr. Hier soll Schrauwen ëmmer raushuelen, déi kann een, weess een ni wou een déi gebrauche kann. Voilà, de Kabel geet lo hei hannen erof an hei hannen dran. Hu mer fonnt. Voilà, maache mer en do lass. Maache mer en aus. An dat ass et. Voilà. Bis heihinner hunn ech opgeholl an dann hunn ech gemierkt dat do iergendeng net passt mam Killkörper. Dofir hunn ech dee mëttlerweil uewen drop gemaach, well dat gepasst huet. Ech hunn dann d'Schrauwen duerch d'Blech mam Killkörper verbonnen an net ënnendrënner an dann de Killkörper mam mam Gehais verbonnen. Ech hunn dat sou zwëschenduerch gemaach. An hei hutt der nach e puer Fotoe wéi mäi Computer elo fäerdeg mat der Waasserkillung dran ausgesäit. Ech hoffen de Video huet iech gefall an loosst eng Bewertung do an kommentéiert an wann der nach Iddien hutt fir wat ech nach am Computer ka maachen sot mir déi gären. Mir gesinn eis déi nächst Kéier. Allez ciao ciao! I wanna run away.